Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ong ong mai mai mĭ wa tian pưn sapat hăn tai tăng pih kơ̆ng lu hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam withi pta kâo pta kăn pă mlam ni hâo wơl tơrlăp mă tơm ong ong mai mai mĭ wa tian pưn sapat hăn tai wơ̆ hơmăng tơkai sa či phao. Kơ̆ng kam withi pta kâo pta kăn pă mlam ni pô mư̆ hăng sa čơmnong čơng. Ñu năn yơh, hơkĕ ñu rơbiăp kơ̆ng djao ti tơlam pơgŭ tơtuôl blan Ramadan. Ta tơtuôl blan Ramadan hăng djao năn, nă, rơbiăp ñu yâo hơpơi. Maka ni yơh či čơmnong čơng kơ̆ng lŏn pô mư̆ mei ngă ka pta kâo pta kăn pă mlam ni gŭm lŏn tian hăng tuan Yusuf bin Tayyib. Tiai tăng pih kâo thâo yơh lĕ blan Ramadan ni kơ ñu hâo khăt mei jĕ tơkai ƀơ̆ng phŏt. Nă, yơh lĕ tơkai iŏk tui sĭt đei pơkah rơbah tơnă đăk nŏm čŏn kơpuh nă sasana Islam tơkai kơ pơkê pơgai kơ jĕ kâo iŏk ê blan. Nă, pơkê pơgai jĕ kâo iŏk blan. Yơh năn, hơkĕ kơ̆ng lŏn pô mei ni kơ jĕ ka pta kâo pta kăn sơmngap gŭm lŏn eng, tian sơmngap ong ong mai mai mĭ wa tian pưn tăng pih kơ̆ng tŏ tui đan iŏk tăng pih kâo. Čăm ƀač yơh sơmngap agang Islam năn hâo djao pơrngơi kăn tai ôh. Nă agang Islam kơ hâo djao pơrngơi kăn tai ôh. Tŏ ti tơlam gah iŏk lĕ mausim ta'at, ti tơlam mawasim ta'at, makna ñu ti tơlam rơđâo kal kơ̆ng ta'at ni. Nă blan Ramadan či blan kơ̆ng, gah lĕ či blan kơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai pahla tal amal ibadat kơ̆ng tơkai ngă năn. Pơgai tphê tphê đŏng. Yơh năn, tơkai djao ta pơnăng pơjeng kâo ti tơlam pơgŭ ngă amal ibadat. Tơkai djao ta pơnăng pơjeng kâo ti tơlam pĕ Quran. Tơkai djao pơnăng pơjeng kâo ti tơlam pơgŭ ngă siam ti tơlam blan Ramadan. Yơh năn, tuan Yusuf, hơkĕ ñu rơbiăp kơ̆ng djao ti tơlam pơgŭ tơtuôl blan Ramadan. Falyatafaddal mashkura. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mĭ wa tai sơai muslimin tian muslimat tăng pih kơ̆ng tŏ tui đan ti mlam kơ̆ng mulia ni. Harap lĕ tơkai tăng pih kâo, čăp kâo tăng pih kâo, insya Allah. Yơh năn, tuan Hasan Saleh kơ hâo sua mơ̆ng gơ̆ng yơh pơ mơnơ̆ng, hơkĕ mơnơ̆ng kơ̆ng tơkai kua tơkai ngă đăm triêm tơtuôl blan Ramadan. Yơh năn tơkai iŏk čă sơdai nao kơ blan Ramadan, blan kơ̆ng mulia, blan kơ̆ng lĕ tơm jai hâo djao hŏng hă lĕ tơm jai kơ pơntai tơkai ƀă srai hơkĕ kơ̆ng tơkai thâo. Yơh năn tơkai tơlăp nao pă salaf tơkai wơ̆. Tơpêl đai Ramadan jĕ mei tal kơ phŏng kŏt tañ tơkai đŏk dua. Đŏk dua. Đŏk dua nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơai Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtah umur, pơai tơm blan Ramadan. Đŏk dua. Ploh nao dua năn gai hâo kăn ta dua kăn pơai ta đơ ta tơm ôh, kơ pơntai dua đŏk Allah Subhanahu wa Ta'ala pơai hâo barakat ti tơlam blan Ramadan năn gai. Năn yơh. Năn yơh. Makna kơ lĕ hâo barakat ti tơlam blan Ramadan năn. Kơ makna lĕ tơkai tơm yơh pô tơkai năn hâo ngă amal siam ti tơlam blan Ramadan. Kơ yua mơnuih lu kơ̆ng hâo tơm blan Ramadan kơ pơntai hâo barakat, hâo đai lĕ hâo ngă pơngơi kăn tai ƀeh ta Ramadan nao tŭ pô sơrŏp nao kơ asah. Hâo đai lĕ gleh yua găng yua tơkai gai kơ pơntai hâo lĕ tơphal siam ôh. Năn yơh. Ni či pŭ kơ̆ng tơlâo mơ̆ng blan Ramadan mei tal. Tian hơbĭn lai Ramadan mei tal kơ tui sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pêl lai tơkai ƀôh nư blan. Kơ pêl ti thâo lĕ, pơgê ni ao yơh, pơgê ni ƀuh nư ê blan yơh. Yua anăn pêl kơ ƀuh nư ê blan nă. Ta Nabi ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam nă gĕt dua lĕ. Yua anăn pêl nă ƀuh nư ê blan kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta in tĕ dŏ dua lĕ, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wa rabbi wa rabbukallah. Ni jing dua rơbôh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pêl đăl kŏt ƀuh găl găl blan. Hŏ kăn nă đơ blan Ramadan ôh, dua ni nă. Hŏ ni lĕ găl găl ti ƀuh ê blan, čăp đơm blan phao anăn kơ tui kơ tĕ dua ni. Dua lĕ. Allahumma ahillahu alaina bil amni. Hŏ lafaz dua. Lafaz sa sa kĕ kơ bil yumni. Lafaz sa sa kĕ bil amni wal iman was salamati wal islam rabbi wa rabbukallah. Yua anăn ni jing dua. Yua anăn dua ni, masya Allah, dua lafaz ñu kông sem kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dŏ dua lĕ, wahai Allah Subhanahu wa Taala, gang kông brei ƀuh nư ê blan ni. Nă Allah Subhanahu wa Taala gang brei ƀuh. Bloh nao bil yumni au bil amni. Hŏ ni lĕ, lakao dŏ Allah Subhanahu wa Taala pêl đai ti čŏ blan phao ni, kơ brei Allah Subhanahu wa Taala pơselamat drei. Mơ̆ng ƀu wă kei, mơ̆ng ƀu, hŏ ni lĕ bla, hơtŭm hơtŭm bla, mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, wal iman, ten lakao dŏ Allah Subhanahu wa Taala brei pơtơtăp iman tui anăn. Pơtơtăp. Hŏ ni lĕ, ta pêl čŏ ti tơlam blan sem anăn brei iman tui tơtăp kông. Atâo iman tui anăn kơ kăn đa kăn. Jing tlâo. Was salamati wal islam. Yua anăn, salamah mnei kơ ulama hŏ ƀŏk srai lĕ, salamah mơ̆ng bla dunya ten gai akhirat. Selamat mơ̆ng bla dunya ten gai akhirat. Dan gai pơtơtăp ti tơlam agama Islam tui. Rabbi wa rabbukallah. Yua anăn, tơ dua lĕ pô kâo ten pô hơi hŏ ni lĕ pô ê blan anăn. Kơ yua Allah Subhanahu wa Taala găp čơ̆ng ê blan. Yua anăn lăn khăn jê sĕt ti tơlam dua ni. Utiha lĕ tui ƀuh nư ê blan, kơ yua tơ ulama gang tanbih gang jê pơtê čika tlâo lĕ, pơhtai rơmlơ̆k. Lĕ hơpin lĕ tui ƀuh nư ê blan brei čuai wai tơ tŏ tơ̆ng nă ƀai mơ̆ng nư ê blan, anh kơ tui ƀai mơ̆ng kip blah yua tui smiêng. Kơ yua čung kal tơ pŏk tơngăn nă mơ̆ng nư ê blan anăn ñu ñă brei gang kai gang thâo yŭl čơlăm lĕ tui ni dua mơ̆ng ê blan. Yua anăn tơ dua dŏ Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn brei tŭng pih kâo ngăt čika pơgơ̆ng ni sĕt anăn nă, pê tơ ƀuh, kơ tơ ƀai nă mơ̆ng kip blah. Bloh nă tơ dua ni. Bloh nă tơ dua ni. Yua anăn đăn jeh ƀăng kơ lĕ dua ni, kơ tui dua găl blan. Pêl lĕ hơpin lĕ tui ƀuh ê blan. Blan phao. Kơ pơntai ti tơlam blan Ramadan ni kơ afdal tui kơ jăk tơ dua. Afdal kơ tui dua ni. Anăn yơh. Yua anăn, tuan hŏ čăm năč kơ sem pơthem kơ mơ̆ng gơ̆ng ni. Tui ƀuh lĕ salaf, tui ƀuh lĕ salaf. Tlâo mơ̆ng blan Ramadan mĕ tal năm blan nă gĕt lakao dua tĭt yơh. Nă, ni, as-salafus salih. As-salafus salih ni tlâo mơ̆ng blan Ramadan mĕ tal kơ gĕt lakao dua dŏ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala tĭt yơh, wahai Allah, brei kâo tŏ mơ̆ng blan Ramadan hai wai. Ten pêl kông hŏ tŏ mơ̆ng blan Ramadan bloh yơh nă, pêl Ramadan tuh bloh nao, gĕt lakao dua năm blan kĕ. Ta lakao dua năm blan kĕ nă gơ̆ng kĕ dŏ brei Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ amal ibadat phung gĕt. Ni či as-salafus salih ni agang-agang kông zaman tlâo, nă, phung gĕt mơ̆ trao pi pê ti ngŏ ong ƀu dua. Kơ yua kơ tơlơi tơ̆ng pi kơ hŏ maklum ñu, ad-du'a huwal ibadah. Kơ yua kơ dua anăn ñu či ibadat, nă, ñu či ibadat. Yua anăn, sơrŏp mơi lăm pơka ti sa, nă, rơbiêp tơtuôl blan Ramadan kông ñao anăn kơ tơlơi dua. Tŭ đa, dua đô mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala brei tơm blan Ramadan. Yua anăn tê dua lĕ Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman. Lŏ nao, was salamati wal islam. Rabbi wa rabbukallah. Ti dua, tun ñu soh, ti dua. Rơbiêp ti dua Công giáo ti dơlăm tơtuôl blan Ramadan anăn, hơgĕt mơnơ̆ng. Yua anăn čơmnăč ti dua kông tui kua tê ngă ñu ntŏ tơtuôl blan Ramadan anăn kơ tui sukut ŭn tơpuôn ten mơyom pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua hơpiên lai tê hô nikmat kơ hơsa kông Allah Subhanahu wa Ta'ala brei nikmat trai, atau Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơlăk bla brei trai kơ trai kua tê sujud sukut nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ten mơyom pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua lĕ yua pă Allah Subhanahu wa Ta'ala brei trai tơm mơ̆ng blan Ramadan. Brei trai tơm blan Ramadan, kơ trai djă tê ŭn puôn sukut. Mơyom nao pă Allah. Mơyom ten sukut. Ŭn puôn sukut nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Năm. Či pơsai, pêl kông trai tơtuôl hô nikmat hơgĕt hơsa mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơpiên lai tê tơtuôl hô nikmat hơgĕt hơsa mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka trai djă tê sukut. Mơyom, sukut, ŭn puôn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hăng kơ anăn gai yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala suă bla. Yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala suă bla mơ̆ng trai nao hơgĕt hơsa. Nao kơ ñu brei trai, brei trai mengucap syukur, ŭn puôn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala gai. Či pơsai yua trai gơ̆ ngai anai. Nao, trai kơmpŭng tơ pơčhôm hăng Covid-19. Nao anai. Ñu trai djă tê čĕ kơ dua, nao čĕ kơ dua brei ñu hô lô, nao. Đô mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei Allah Subhanahu wa Ta'ala nao suă bla. Yua anăn pơkă ti dua kơ ti pê kông Allah Subhanahu wa Ta'ala brei trai tơm mơ̆ng blan Ramadan. Brei tơm blan Ramadan, kơ djă tê mơyom, mơyom tê sukut. Mengucap syukur, ŭn puôn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn lăn kăn pơthem čơmnăč anai hơsăt kĕ ti dơlăm pŭ sukut ten mơyom pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Kơ yua tê iâu pŭ tơm Ramadan kơ či nikmat kông phŏt phŏt puŏng. Sơmrăp gang kông tơm anăn. Tê iâu gang kông kưn atau sahbat tê hơdôm gang kông đô dua mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn tơm Ramadan, kông mơta pêl Ramadan mơtal, plŏl hĭ kŏt thĭt. Hơnai lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ iwa kŏt thĭt. Yua anăn tê iâu, yua kơ Ibnu Jauzi kơ hŏm jai lĕ. Bơ săn či ahlul kubur anăn, gai phŏng kŏt anăn khăn hô kĕ lŏm tŭn ya wơ̆ anăn kơ phŏng kŏt akan yua kâo lĕ prarthana hơgai mơ̆ng blan Ramadan. Khăn hô hơgai mơ̆ng blan Ramadan mơ̆. Yua lĕ yua gang kông nao tal kubur yua. Nao, gang kông tai nao yua nao. Gang su lĕ. Khăn hô kĕ lŏm tŭn ya. Khăn hô kĕ. Khăn hô kĕ lŏm tŭn ya anai. Khăn hô kĕ lŏm tŭn ya. Tentu ñu akan anai. Tentu ñu akan jawab wơ̆ lăn khăn hô pê wili hơgai mơ̆ng Ramadan. Mơ̆ng blan Ramadan. Mơ̆ng blan Ramadan, subhanallah. Yua anăn pêl anai trai hŏ kah tŏ mơ̆n bĕ. Kông mơta gang kông khăn hô anăn hô. Hô ôh, yua anăn trai kông hŏ kah nao tơm blan Ramadan brei tê ngă nao. Kơ yua gang kông nao ploh gang tơmưn lô. Eh ôh. Gang khăn mơ̆ tơm blan Ramadan wơ̆. Mơnơ̆ng kă mjai lĕ walaupun sujud hơbăng kơđeh brei tê, hơbăng sujud kơđeh. Nao, pih tai gai. Brei tê hô tơlăp mơ̆ lŏm tŭn ya wơ̆ ti dơlăm blan Ramadan. Subhanallah. Brei yua mơnơ̆ng kă mơ̆ng thŏn ploh nao trai. Anăn yơh. Mơnơ̆ng kă thŏn ploh nao, tŏ smiăng, tarawih, hăng kă anai. Bơ anai thŏn anai, lĕ hĭ kĕt thĭt. Nao. Thŏn anai, tih kĕt nao tŏ lăm kubur thĭt. Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao, Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆ iwa kĕt thĭt. Yua anăn nao, mơ̆ng anai kâo či čơmnăč hơsa kâo kua tê pah ta kâo lĕ. Yua lĕ yua kĕt či kâo yŭt trai, sahbat trai, mê mư trai, tê ai trai, maka kĕt kông tŏ ti dơlăm kubur anăn tŏ djă gŭ dua rơbŏh trai. Nao. Yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtah umur trai, bơ nao brei tơm mơ̆ng blan Ramadan, maka khăn yơh. Nao. Čuê yơh trai wơl dua brei phŏng kĕt. Nao. Čuê yơh trai wơl dua brei phŏng kĕt. Yua anăn, tui tŏ kơ lĕ mơ̆ng gơ̆ng ti klao kông tui kua tui ngă ñu tơlao mơ̆ng tơm blan Ramadan anăn, atâo pil lĕ tui tơm blan Ramadan anăn kơ tui kua tui sƀai tai. Tui kua tui sƀai tai hăng tơdlam pŭ blan Ramadan tui khăn kâo khăn kăn hŏ lĕ pơi đăm đăng sem. Nă pă kâo pă kăn. Yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏt tañ tơ pơi đăm đăng pă sahabah. Sahabah radhiyallahu anhum ajma'in kông kŏt hŏ săp dai lĕ ja'akum Ramadan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pil Ramadan metal kơ kŏt pơi đăm đăng sem. Pă sahabah lĕ ja'akum Ramadan. Ramadan phong hơi tŭ pi kă metal. Metal phong hơi. Syahrul mubarak. Blan kông hŏ barakat. Kataballahu alaikum siyamahu. Fihi tufattahu abwabul janan wa tughallaqu fihi abwabul jahim. Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ ti dlam blan Ramadan, blan Ramadan blan hŏ barakat. Ten Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ fardu ti dlam ñu anăn. Ten ti dlam blan Ramadan anăn gai kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ nă lĕ gang pah atum atum pơbăng syurga. Makna ñu pah băng syurga anei gơ̆ pah tơpih. Subhanallah. Apê nă blan Ramadan metal pah băng syurga anei gơ̆ pah tơpih. Ntŏ tơtuôl ahli Ramadan. Gang kông blan Ramadan. Pah băng nurka kơ tơpih. Kơ pơbăng nurka tơ̆ng pi, subhanallah. Ti dlam adih anei hŏ nă lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala gơnam tơpŭ sem ti dlam Ramadan. Yua lĕ ti iâu ti dlam hadis anei gai, hăt kĕ sum pil blan Ramadan metal, pŏk pah pơbăng syurga nă pah tơpih, lŏ nă pah pơbăng nurka anei kơ tơpih. Yua lĕ ti iâu ti dlam ăt anei makna hadis anei makna ñu. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn brei tui ngă sem. Anăn yơh. Yua anăn yơh sum Allah Subhanahu wa Ta'ala pah pơbăng syurga, ntŏ kĕ, ntŏ tơtuôl tơgai. Anei či ăt anei rŏ ñu. Ƀu sô lĕ hăt kĕ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ pah băng nurka. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khăn ôh ƀuh tĕ mơ̆ng nurka. Subhanallah. Anei hikmat rŏ ñu, anei gơ̆ng gao rŏ ñu. Anei či pŭ rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua lĕ pŭ tĕ tơm mơ̆ng blan Ramadan ñu tĕ sơpai. Anăn yơh. Ñu tĕ sơpai kơ yua blan kông sem. Nă, blan, yua Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ tañ tĕ, tal lăm anăn sơpai tal. Tal sahabah. Sahabah kơ pil blan Ramadan metal. Allahu Akbar. Nă. Yua anăn ti dlam hadis anei kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ săp dai lĕ, wa suffidatis syayatin. Kơ hŏ gang kă yua hơdôm saitan, saitan. Yua anăn tĕ găl gai anei tơnah hăng saitan ñu ƀĕ. Saitan ñu akan rơmkhan tĕ găl ƀĭ tŏm lai kơđeh kơ mơta blan Ramadan Allah Subhanahu wa Ta'ala kă yua hơdôm saitan. Ăm ƀai ƀai rơmkhan, čĕ sêñ ƀai rơmkhan hŏ lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala ti dlam pŭ ngă ibadat čuê. Anei či pŭ rahmat hơsa kông tui yua tĕ ôn tơpŭn. Nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀai atâo anăt gơnam pă tui tŭng pih kâo anăn. Lŏ nao, lŏn hŏ sa, sum ngăp, či ƀĭ seh tal gŭp lŏn, gŭp lŏn lŏn kơ hŏ nư gai. Sa, sum ngăp tal, mĭ mư. Yua lĕ ti iâu ti dlam hadis, makna ñu blan Ramadan, či blan kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kuih saitan. Či blan kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ khnoh čĕ sêñ saitan. Yua anăn nao đăm ƀai kĕ lĕ, đăm ƀai cắt bắn thoi mơ̆ng សកម្មភាពរបស់ ñu mei ču pe nư čô Nabi Adam. Yua anăn ong ong mai mai mĭ wa tian pưn sơpăt hăn tei tơ̆ng pih. Ñu či ôkah. Nă. Ôkah lăm amlŏng pêl kông saitan djŏ gơ̆ng mư̆ nă kuih, gơ̆ng mư̆ nă čĕ khnoh, gơ̆ng čĕ sêñ anei. Blŏ nao សកម្មភាព ñu anăn. Hŏ ôh nă či ôkah kông tơgai djŏ mư̆ tơgao អប់រំ anư̆ čô របស់ tơgai. Kơ yua សង្គ្រាម រវាង tơgai đei či mĭ mư hŏng iblis saitan anei គឺជា សង្គ្រាម mơ̆ng awal ƀiă tal gai kiamat mơ̆ng ñu. Kơ yua kĕ, kơ yua iblis saitan nă, kơ yua iblis saitan nă ñu hŏ hơpah lĕ kâo akan hĕ klĕ mư̆ anư̆ čô Nabi Adam anei. Klĕ mư̆ nao lai. Klĕ mư̆ nao ngă yua pơ brei ñu Prah čă mơ̆ng jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nă, prah čă mơ̆ng jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala ni či គម្រោង ni či ផែនការ របស់ Iblis Saitan. Yua anăn čliet lăm ôkah kŏng blan Ramadan či blan kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kuai ñu, čĕ srêñ ñu, čĕ khnoh ñu, កាត់បន្ថយសកម្មភាព ñu či ôkah kŏng drei djao ta អប់រំ អនុចររបស់ drei ti dơlăm blan Ramadan, ដើម្បី brei អនុចររបស់ drei. Kyua hŏ kăn ធម្មតា ôh. Blŏ nao drei ni phat phat hŏ tuah. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khan kơ drei mơ̆ng គម្រោង របស់ Iblis Saitan kŏng ñu tŏ hơpah nă. Nă, hŏng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khan kơ drei, ia Iblis Saitan, ia Iblis ñu mjai nă, pơ lăm Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman nă, "لأقعدن لهم صراطك المستقيم." Nă ñu lĕ, kâo akan hĭ nao ôh tiêñ អនុចរ Nabi Adam ni brei lĕ mơ̆ng mia kia kŏng ត្រឹមត្រូវ, mơ̆ng jơlan kŏng djao. Iyadzubillah. Nă, yua anăn Iblis Saitan nă, ñu hŏ pơnai គ្រប់មធ្យោបាយ, គ្រប់វិធានការ ដើម្បីគេ, ដើម្បីអូសទាញ អនុចររបស់ drei anăn brei lĕ. អូសទាញ អនុចររបស់ drei anăn brei prah čă mơ̆ng mia kia ត្រឹមត្រូវ. Yua anăn អំឡុងពេល lăm blan Ramadan kŏng djao răng kuai, djao răng čĕ khnoh, djao răng čĕ srêñ ni, គឺជាឱកាស សម្រាប់ drei អប់រំ dan mơ̆ trao hŏng អនុចររបស់ drei lăm អំឡុងពេល lăm blan Ramadan. Blŏ nao ti ih lăm blan Ramadan ni, lăm niêm drei tua răng mĕ mư. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkŭl amanah អប់រំ អនុចរ ni mei ti ngŏ tua gah tơngăn drei đei či mĕ mư ni nă. Ta drei hŏ គម្រោង kơ mnưng សម្រាប់ gŭk drei ti dơlăm blan Ramadan, gŭk ngă amal ibadat. Blŏ nao ta drei hŏ គម្រោង, drei hŏ កាយវិភាគ ngă amal ibadat kơ mnưng សម្រាប់ អនុចររបស់ drei ni. Drei lăm niêm drei či mĕ mư, lăm niêm drei či អាណាព្យាបាល, មាតាបិតា គឺ nă drei ចាំបាច់ djao hŏ ផែនការ, djao hŏ គម្រោង, djao hŏ កាយវិភាគ សម្រាប់ អនុចរ, សម្រាប់ អនុចររបស់ drei ជាពិសេស ត ti dơlăm blan taat, ត ជាពិសេស ត ti dơlăm blan Ramadan ni. Hŏ. Tơ a tun ñu sa. Yua anăn lăn pơtô kơ mơ̆ng rơ̆ng kŏng drei kua tơ triêm អន្តក blan Ramadan ni kơ drei djao ប្ដេជ្ញា tai drei ñu čƀaih. ប្ដេជ្ញា kơ ti dơlăm ពេលវេលា kŏng drei ngă ibadat ti dơlăm blan Ramadan anăn drei តាំងចិត្ត dan čƀaih lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn akan tŏng drei ti dơlăm pŭ taat. Anăn hŏ đei lĕ សរុបសេចក្តី anăn lĕ drei yakin hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, čƀaih hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم." Mă kơ hơbĭn lĕ phŏng ñu čư̆ čĕ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ tơlơi sem សម្រាប់ phŏng ñu. Dan drei iâu sahabah wơ̆, sahabah رضي الله عنهم أجمعين ពេល lĕ bai'ah, ពេល ដែល គាំទ្របោះឆ្នោត Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, kâo phŏng kơt kĕ bi bê wơ̆. Yua anăn hŏ đei lĕ ti ពេល anăn kơ គ្រោះថ្នាក់. គ្រោះថ្នាក់. អាច găng ញាក់ឃាត, អាច găng pơm tai ពេល lĕ kơ hŏ kơ. ក៏ប៉ុន្តែ ដោយសារគេ, ដោយសារ pŭ yakin hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ជឿជាក់ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ ញាក់ brei phŏng kơt hŏ ជោគជ័យ ti dơlăm agama Islam sehingga បតាល់ ថ្ងៃនេះ. Dan čara kai atau rơ̆ng kai kơ kua drei tŭng pih kâo kua tơ triêm អន្តក blan Ramadan ni kơ tơm ku ilmu, mă ku ilmu mơ̆ng hukum fiqh, ទាក់ទង Wala bơni សំខាន់ bi bê. Găl găl kâo hŏ អាច ngă ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng jahal hŏ. Hŏng pơtô, hŏng thâo ôh soh. Ƀuh găng tui găng gai. Ƀuh găng tơlah, tơlah tui găng gai. Hŏ thâo lĕ hukum yua pơ, dan pơtal yua pơ, hơbĭn lĕ pơtal, hơbĭn lĕ makruh hŏ thâo ôh. Yua anăn măt gơ̆ lĕ yua pơ, kơ ញាក់ yua anăn tui găng. Yua anăn gơ̆ lĕ kŏng ញាក់ yua anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭl mơ̆ ibadat ñu. Kơ yua ñu jahal bĕ. Lŏ nao mơnưh kâo kĕ si hing kơ ƀoh ƀơ̆ng klang ao nă hŏng sơpơm thâo ôh gai. Anăn yơh. Nă. Hŏng sơpơm thâo ôh, pơ anăn kŏt ba sat. Ta hŏng sơpơm ing kơ, pă đi sat ao ƀăng yơh, pơ anăn kruh tnao. Anăn yơh, pơ anăn kruh tnao. Anăn yơh. Yua anăn, sơngăp tơgai đa či agama Islam. Kơ djă ta mơkŭ ilmu. Nă, kơ djă ta thâo hukum. Či bi sai, hukum kông tiă dong hŏng blan Ramadan. Kơ yua blan Ramadan anăn ñu akan nê tmâo mă. Yua anăn kơ djă thâo. Ta ngă amal ibadat kơ mnưh kơ thâo pahla. Ta amal ibadat kơ mnưh kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pnao. Ta čĕ kơmrông lĕ thŭn ni, akan ni bĕ Quran, gơ̆ hơtŭm măng kơmăn, nă, kơ yua gơ̆ thâo lĕ hơpŏh gŏ, thâo hơploh pahla. Tơ yua anăn, yah lĕ yua pô tơgai thâo hơpăng tơmăn. Yah lĕ yua gơ̆ thâo pô păng tơmăn. Sua lĕ pahla kông gơ̆ thâo mơ̆ng bĕ Quran ñu lŏ anăn. Sua lĕ hơkĕ kông čơmrŭn tui gơ̆ khăt khăm bĕ Quran, đa sa gơ̆ thâo. Đa sa gơ̆ thâo mơ̆ng pahla rơpah ñu. Yua anăn pô lĕ ka đa kŭ, ka đa thâo ni kơ ñu sa săm. Đa sa lĕ manusia tơ anăn kơ hŏ klâo pơphĕt bĕ. Anăn yơh manusia tơ klâo. Klâo pơphĕt, ti sa ñu gang alam, gang kông thâo, ti dua ñu gang kông kŭ. Kŭ. Tăn ti klâo anăn gang kông jahal. Pơ anăn čơlaka jing gang hŏ thâo ôh. Anăn. Yua anăn tơ iâu lĕ tơgai tơ čơmnam hai ti dơlam klâo pơphĕt, manusia klâo pơphĕt ni. Mă anăn klâo pơphĕt ni kơ tơ lăm pơphĕt lai. Tơ lăm pơphĕt lai. Či mơnuih alam, atâo či mơnuih kông kŭ, atâo či mơnuih. Kơ či mơnuih kông hŏ kăn alam ôh, kăn kŭ ôh. Hơpĭ anăn hŏ kăn alam ôh, kăn kŭ ôh. Ai lĕ kruh tnă jing gang. Kruh tnă. Anăn yơh. Yua anăn manusia tơ klâo pơphĕt, gang alam, pô gang kŭ. Lŏ nao tơ ai lĕ gang hŏ kăn alam ôh, gang hŏ kăn kŭ ôh. Anăn yơh. Yua anăn ai lĕ gang tŏ, gang kơ anăn. Yua anăn, fa anta min ayyi Min ayyi sinfin. Sinfin, yani ta tơgai nă tơ lăm pơphĕt lai. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala khan dơlam Al-Quran yơh. Anăn yơh. Hơpĭ lai tơ thâo ôh, lai sua gang kông thâo. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ pă, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Maka brei phŏng hơ tŭng pi kâo sua gang kông thâo. Anăn yơh. Hơpĭ lai phŏng hơ thâo, anăn kơ sua gang kông thâo. Kăn ñă sman sman ôh kơ djă tơ sua gang. Pơ ni pô pơđai bĕ. Anăn yơh. Fas'alu, pô pơđai sua. Djă tơ sua, wajib djă tơ sua. Hŏ kăn bĕ pô anăn gơ̆ng mlao ôh. Mơ̆ng kâo lĕ gang sua ôh mlao. Nă. Ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yua lĕ gơ̆ thâo ôh tơ sua. Tŏ gơ̆ ngă amal ibadat anăn hŏng thâo. Tŏ amal ibadat kông gơ̆ ngă anăn ñu djao. Tơ iâu lăm Quran, yua lĕ tơ iâu ti dơlam surah Al-Anbiya ayat 7 kông tŭn ñu sŏ bĕ kơ mlai nă, fas'alu. Anăn yơh. Maka kăn yơh tơm pi hơ sua ahla dzikri gang thâo. In kuntum la ta'lamun. La ta'lamun. Yua lĕ tơm pi hơ hŏ thâo ôh. Pă masalah lai kông gơ̆ hŏ thâo ôh, tian sel, tian săng sai. Nă gơ̆ ngai ni gơ̆ tuôn tuôn lô, nă. Tian tia kơnă tơk non, tơgai, tian tia kơnă tơk non, čŏng puôn sasana Islam, tơgai. Yua anăn, čơmnăt lai kông gơ̆ săng tơl, čơmnăt lai kông gơ̆ čơmai ôh, čơmnăt lai kông gơ̆ thâo tal ôh. Maka kăn yơh brei gơ̆ sua. Tơlâo mơ̆ng gơ̆, nă, tơlâo mơ̆ng gơ̆, tơlâo mơ̆ng gơ̆ nă, nă. Tăn ti năm. Ti năm ñu hơgơ̆ng kông tơ tŭng pi kâo kơ tơ ngă ŏn tŏ tơtuôl blan Ramadan ni kơ tơ djă tơ klă hơtŭm hơtŭm dosa kông tơ ngă. Ôh lĕ maksiat atâo dosa, dosa, ñu tơ djă tơ tâobat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua tơ thâo tŭng pi kâo yua lĕ blan Ramadan ni kơ či blan kông tơ tơtuôl phal bĕ. Blan kông tơ tơtuôl phal. Yua anăn hơpĭ lai tơ pla phŭn kơyâo, bloh nao Lŏm phŭn kơyâo tui anăn hô čăm tŏ ƀơ̆ng atâo lă sô lĕ hô phŏl mă sem. Hô phŏl sem ôh, yua anăn ôn tŏ tui triêm đăm-ƀai tơčŏ ti dlăm blan Ramadan anăn kơ tui djŏ tơ pơčuh hơtŭm hơtŭm lă lŏm gŭp tui yua kơ tuh sa tuh sa anăn. Sơmơat gŭp tui pơña sơat, ôn tŏ tui tơtŭl phŏl ti dlăm blan Ramadan anăn. Yua blan Ramadan anei či blan kông sem, yua anăn kua tơ tui sơmơat gŭp, yua lĕ Prip hiệp ngui čô lĕ, djă tơ ngui čô mơ̆ ñu hô sem, đăm-ƀai kơmâo nao ti dlăm blan, blan kông sem, sơmơat gŭp, tâo ban, mơ̆ng gĭl gĭl tuh sa. Yua anăn yua kơ pơai sơphâo hă sa ñu. Yua anăn tui djŏ tơ pơai sơphâo anăn hô lĕ teh kŏ. Teh kŏ. Pơai hô gă kơ lŏm anăn čuih, plŏ tui čăp pơđam gă amal sem tui ti dlăm blan Ramadan anăn. Tui gă tơ amal sem. Bơni mă na ñu, tui klă hơtŭm hơtŭm tuh sa tâo ban apă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ bai, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Sa hă? Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđai agang mukmin tŭng pih kâo anăn kơ tâo ban apă Allah Subhanahu wa Ta'ala, sơngkhơm lĕ phŏng hơi tŭng pih kâo anăn akan čŭk čai. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđai. Syahrut taubah kan? Syahrut taubah. Yua anăn yua lĕ yua pô lăm blan Ramadan, yua hô tâo ban ôh. Pê lai sơng kơ tâo ban. Yua anăn, fahuwa syahrut taubah. Anăn yơh. Maka hai hai yua hô tâo ban ti dlăm blan Ramadan ôh anăn. Famata yatub, pê lai ñu tâo ban. Nah, blan kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjguh tuh sa, blan kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtŭl mơ̆ng tâo ban. Yua lĕ yua blan tâo ban anăn mơ̆ tăng yua, pô tui hô tâo ban ôh, pô tui hô pơh ngă ka maksiat ôh, ka tuh sa ôh, yua anăn tui čang blan lai. Tui čang blan lai sơng tui tâo ban, tâo blan lai sơng tui pơh. Nah, anei či ka yua ayat Quran kơmơi anăn, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Wa tubu ilallahi jami'an." Nah, kơ yua tơpĭ hơi. Tâo ban. Nah, tâo ban apă Allah Subhanahu wa Ta'ala tơpĭ kâo. Nah, ayyuhal mu'minun, ƀu hơi agang agang kông hô iman, či apă Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, hơgăp lĕ tơpĭ hơi, agang kông čŭk čai hô. Yua anăn gai, pêl atei pơh pơai kông sơat hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yua anăn gai pơai tê pơh pơai tê kông sơat hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mă na yua pơh, mă na tê ngă hơkĕ tui hơkĕ kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơtô mai ten pơđai tê, ten tê čih wiêng hơtŭm hơtŭm, hơkĕ kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khă ten pơmĭn ti dlăm blan Ramadan. Kơ yua, tui anei kơ djă tơ kơbă tui đan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tui đan lĕ, anei lĕ tui sunnah, tui jơlan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun tui čăp pơđam niet, djă tơ ngă tui sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tui hŏ, djă tơ hŏ, yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏn hŏ, pêl wili lai bĕ, pêl smiăng tarawih, tui djă tơ smiăng, yua kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam smiăng. Pêl lĕ tui tơlah kơ yua anăn gai. Tui djă tơ tơlah tui sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn hŏ anei lĕ, ti dlăm blan Ramadan kơ tê kơbă čuă tui jơlan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơpĭ. Bơni hŏ anei lĕ, tui pơh sơmpô phao hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn mă na ñu blan Ramadan, kơ ñu brei tơtŭl blan Ramadan, anăn hŏng pơh sơmpô phao. Anăn yơh. Anăn hŏng pơh sơmpô phao anăn. Pơh sơmpô phao anăn kơ bit-taubatis sadiqah. Hŏng ka tâo ban apă Allah Subhanahu wa Ta'ala kông pŭn pơkŏ. Nah, tê iŏk tê ayat Quran lu kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čŭmrôi brei tê tâo ban. Lŏ nao anei či sa, sa gai. Yua lĕ yua tê jul jul apă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua lĕ yua tê ngă tuh sa apă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Čuih yua brei tê ôh sơngkhơm. Nah, čuih yua brei tê ôh sơngkhơm mơ̆ng brŭ anăn rơnăm Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua lĕ tê thâo lĕ tê anei jul jul, atâo ngă tuh sa, atâo ngă maksiat apă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ti pê kơ tê dal tê, maka kơ ñu brei tê pơñăp pơñal. Nah, wơl tơlăp nao tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala wơl. Bi laĭ kơ drei ta djai, maka kơ ñu bơdai tơlŏm kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala bơ. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala năn gơnam agang-agang kông kơ taubat. Bi laĭ kông tha lĕ gŭ bi čŏng yơh kơ čăp đam taubat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala gơnam agang kông hajis sat, agang kông sat ŏm nă. Lŏ nao hŏ ayat kơi, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Ƀu ri agang kông hŏ iman. Nă, taubat mă tơ̆ng bi hơi nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha. Nasuha maknanya taubat yang bertekad. Hŏ tơlŏm. Syurut taubat yang bertekad năn, djai mơ̆n. Syurut taubat yang bertekad năn. Hŏ năn lĕ, tơmưn hơtai, ten hŏ tơlŏm ngă maksiat wơ̆ ôh, azam tăng čăt, ôh năn. Ƀoh ƀong, klă pơka maksiat năn, lŏ nao hŏ tơlŏm, nă, nao dŏ pơka maksiat năn ôh, nă, hŏ tơlŏm nao dŏ pơka maksiat, dosa năn ôh. Yơh, yơh. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Hơgăp lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pô tơ̆ng bi hơi năn. An yukaffira ankum sayyi'atikum. Ñu pŏk, ñu maaf. Nă, tơ̆ng bi gŭ čô čŏng rơbah hơi năn. Lŏ nao, wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pơtơmơi phung hơi nao ti dalam syurga, phung syurga năn dê ê krong, dê ê krong đunh lĕ ñu. Allahu Akbar. Yua năn, či blan taubat, či blan kông djai yua wơl tơlŏm nao tŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua lĕ bơni, djai wơl tơlŏm nao tŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh, djai hŏ taubat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Djai sua gŭm djai yua lĕ bi laĭ, djai taubat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi laĭ djai wơl tơlŏm nao tŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Blan taubat mơ̆ tal yơh, blan kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf dosa mơ̆ tal yơh, pơ djai kơ mơngơi kơtai, atau djai hŏ gŭm taubat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Maka bi laĭ kông djai yua taubat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni či sơmnua, kông djai yua sua nao pơ gŭm djai rơi-rơi. Lŏ nao, tui sa sa ayat kơ. Ta Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn hŏ kĕ mơ̆ng djai, tŏ ti dalam blan Ramadan. Ta Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn hŏ kĕ mơ̆ng djai tŏ ti dalam blan Ramadan ni. Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn kơ djai sa hiăp, tŏ kŭm hŏ rơbah djai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn kơ djai nao taubat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ơntŏk kĕ, ơntŏk bơgai gơl gŭ čô čŏng gŭ dosa năn ñu čô. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan 'azima." Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn hŏ ka taubat mơ̆ng djai. Nă, Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn hŏ ka taubat mơ̆ng djai. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala thâo lĕ, mơnơ̆ng mơ̆ng hŏ lŏn rơbah ñu năn kơ čô čô. Mơnơ̆ng mơ̆ng hŏ lŏn ñu năn ngă dosa nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn hŏ ka taubat mơ̆ng djai. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala čoh gang kông djai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn hŏ kĕ mơ̆ng djai. Ti dalam ayat kông ta năn, "Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat." Ten agang-agang kông ngă tui hawa nafsu rơbah ñu năn. Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn tơtuan mơ̆ng taubat djai. Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn kơ djai taubat. Thâo kơ djai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataupun agang-agang kông ngă tui hawa nafsu rơbah ñu năn, ñu khăn kĕ an tamilu mailan 'azima. Ñu khăn kơ djai năn lĕ mơ̆ng jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu khăn kơ djai năn, nă, sơ̆ mơ̆ng jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mă čŭn pơ ni kơ djai yua ta ngăn čơkă bi bơgai. Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ tui djai nao tơmơi syurga. Iblis syaitan tŏ khŏm tui djai nao tŏ nurka. Yua năn, mă čŭn pơ ni, kơ či čŭn pơ kông sơm khăn, kông djai tơ̆ng bi kâo, yua ta kâo ta kăn, blan ni či blan taubat, kông djai tơ̆ng bi kâo yua taubat, yua dŏ maaf dosa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơh tơmpô thâo, hŏ kăn hŏ nai lĕ, hơtai mơ̆ng Ramadan lŏ nao ngă dosa kơ. Hŏ nai yơh anăn yơh kơ mă tui so, kơ nao mă nai ñu, hơtai mơ̆ng Ramadan bloh tơpă tơdơi anai tơ wang sa lĕ ngai ñu pơ ñu tŏk tơi. Yơh kŏng, pơ ñu plah kiu hơi, anăn, ƀai tơ tŭ sa kơ mai kơ čuê. Pơtô. Yua anăn, kơ nai ŏng tuôn kơ nao hơpŏm, yai bloh yai mơ̆ng gŭ hŏ nai lĕ, tơmnĕ tơmnŏm mơnuih tơ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơlam mơ̆ng Ramadan anai kơ drei djă tơpơh tơmpô phao hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ƀai taubat pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đi, antara mơnuih hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ten drei čuê wai tŭ pi kâo wai drei hŏng mơnuih yua kơ. Anăn yơh. Allah Subhanahu wa Ta'ala ăt mă hŏ ampon pơ drei. Kơ pơtê mơnuih anăn kơ ñu mă hŏ ampon pơ drei mơliêng kăn tê drei či yim. Ngă yơh ƀai, hŏ nai đah srai hŏng mơnuih. Yua anăn drei či yim pah tơpô drei hŏng mơnuih gai. Či pơsai hŏng mĕ mư drei tŏ gang. Hŏng tơlơi rahim drei, hŏng tiŭ drei, nư drei, kơ drei djă tơ ngă sem hŏng tŭng pih anăn. Ten yua anăn gai, hŏng sahă kŭm tŭng pih. Lăm sahă kŭm tŭng pih anăn kơ đăm ƀai kơ, đăm ƀai drei či gang hŏ lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala gang kŏng sem, kŏng hŏ manfaat đa pă mơnuih. Kŏng tơ čô blan Ramadan anăn pô mtê hai gang kơnong atâo lăm tai, kơnong drei atâo pơđĭ pơđĕ drei ô kơ gơnam tŭng pih. Đăm ƀai drei selamat ti tơlam dunia ten gai akhirat. Tui ñu so sahabat ti kŏng Nabi nai lĕ akan ñu tơmơi surga tơmơi dunia. Sa'ad bin Abi Waqqas. Anăn yơh, Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas anai, yơh lĕ, gơ̆ iâu nao pă amal ibadah nao pă gơ̆, mă nai ñu gơ̆ anai ngă yơh gơ̆ ngă gơ̆. Pơ nai čơmlăč ƀĭ sai. Gơ̆ anăn mă hơmai, mă ƀĭ lai. Čơmlăč ƀĭ sai, rơbah gơ̆ anăn kơ tơlao mơ̆ng gơ̆ čĕ gŭ gơ̆ đih, plĕ gŭ gơ̆ đih. Tơlao mơ̆ng gơ̆ đih anăn. Mă nai ñu hơtai rơbah gơ̆ anăn sơăk. Hơtai rơbah gơ̆ anăn ti hâo kơnong kơnưh anăn ti ngŏ ai ôh. Hơtai rơbah gơ̆ anăn kơ ti hâo kŭm kuôn anăn ti ngŏ ôh. Ti iâu, amal ibadat anăn yua biang yơh gai anăn yơh. Pơ tai iâu čơmlăč ƀĭ sai rơbah gơ̆. Nă, či mơnuih kŏng tai rơbah gơ̆ sa sŏm, hâo đai kŭm kuôn, hâo đai čang nem nao ti ngŏ hai ôh, hâo đai čĕ tai nao ti ngŏ hai ôh. Yua anăn, gai kơ, ai gak sa tai rơbah gai, anăn gak sa ƀai ñu čĕ tai čuê, anăn ƀai ñu kŭm kuôn tal gang čuê, anăn ƀai ñu kơnong kơnưh tal gang, či čơmlăč ƀĭ sai rơbah Sa'ad bin Abi Waqqas. Kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơña lĕ ôh tơmơi surga tăng mơ̆ng dunia. Mă nai ñu gơ̆ thâo lĕ tăng ƀai akhirat, gơ̆ ôh tơmơi surga tăng mơ̆ng gơ̆ tŏ ti tơlam dunia. Mơ̆. Kăn gơ̆ng kŏng drei, kơ tơ triêm ntŏ tơm blan Ramadan gai kơ drei, djă tơ ikhlas hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ti tơlam pŭ ơ tơ anăn. Kơ yua pŭ ikhlas kơ sơmkhăn ƀĭ ƀĭ. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." Ayat anai Allah Subhanahu wa Ta'ala mơyai mơ̆ng ikhlas lĕ hai hai yơh kŏng ñu sơngkhŭm lĕ tơm pô ñu, mă kơ pô ñu ngă amal saleh. Amal saleh kơ hŏ anai lĕ ikhlas hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ yua amal hŏ ai saleh hŏ, mơliêng kăn tê hŏng ikhlas hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơdah Allah Subhanahu wa Ta'ala kha lĕ, "ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." Čuê ƀai hai gang ñu ngă syarik hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala ti tơlam pŭ ibadat ñu anăn. Yua anăn ikhlas kơ či yua taat. Ikhlas kơ či yua. Apian lai pŭ taat hŏ ikhlas ôh, gŭp hŏ yua, ôh yua gai. Hŏ anai lơ̆m tai tơ̆n yơh. Ten ikhlas anăn gai kơ či nư sâo. Sơmrăm tơtuôl amal-amal kŏng sem anăn. Ten ikhlas anăn gai kơ či sabab kŏng taufik hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ten manusia ten anăn kơ sơpi hŏng niat, ten ikhlas. Kơ yua amal ñu kơ sơpi hŏng niat ten ikhlas. Hơpian lai ñu niat ten ñu ikhlas hŏng Allah Subhanahu wa Taala, kơ Allah Subhanahu wa Taala tơtuôl mơ̆ amal. Ñu ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Taala đơ lai, Allah Subhanahu wa Taala tŏm ñu đơ. Anăn yơh. Hơpian lai ñu ngă nao, ploh nao hŏ ikhlas hŏng Allah Subhanahu wa Taala, yua anăn amal ñu hơban mansur. Hŏ faidah. Yua anăn tui yua ta mơ̆ đaŏ bi ƀu ikhlas hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Čuê wa ơ, pui ta gang iĕ ƀuh lĕ kâo anei ơ, bĕ. Smăng tarawih, pui gang iĕ ƀuh lĕ kâo anei smăng tarawih. Tui thâo yua lĕ ƀu ơ anei lŏm tai tui mơ̆n, bĕ. Pă anei ta pin lĕ ta khăn gang lĕ ơ, gang lĕ ơ yơh. Khŏm tai Allah Subhanahu wa Taala thâo dlăm ƀu ơ anei. Ôh hai thâo melainkan ta Allah Subhanahu wa Taala. Čuê, maknanya čuê yơh, kơ yua ƀuh manusia lĕ. Anăn yơh. Ô, ka ơ, ô. Ñu mă kăt ñu sua ka lĕ, yua blan Ramadan ơ, ô. Anăn maknanya ñu ka ơ, ƀuh gơ̆ anăn hŏng ikhlas, ô. Ñu či, ñu lĕ ơ, kơ yua gang ơ, ka ơ, gơ̆ či adah, ha. Anăn yơh. Či adah, kăn ibadah, ô, mnơ̆ng ka mnơ̆ng hŏi, ŏng kăm atâo hŏi. Hai hơgang hŏi tiu mnơ̆ng ka, ơ hŏi tiu. Pơ tiu lĕ, yah ñu anei hŏ ơ, soh anei gang ơ, pi yơh ka, anăn ka ơ tui gang ka yơh. Yua anăn tui yua ta iĕ gŭp añ tui wơ̆, tui hŏng Allah Subhanahu wa Taala anăn. Yua anăn tuôn hŏ kơ pơthăm kơ. Tơ iĕ mơ̆n anei pê lai amal ibadat tui jing či amal hŏng saleh. Wa amalan salihan, falya'mal amalan salihan. Pê lai amal ibadat rơpah tui anăn jing či amal hŏng saleh. Tơ. Ti sa ñu hơpian lai amal ibadat rơpah tui anăn ikhlas. Hơpian lai amal ibadat tui anăn ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Taala, maknanya ñu lăm syarat tuan tui hŏng asai. Ti dua hơpian lai amal ibadat rơpah tui anăn yua hŏng sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ploh nao hŏ syirik nao pă Allah Subhanahu wa Taala, ô. Yua anăn amal ibadat tui anăn akan jing či amal ibadat hŏng saleh. Amal saleh. Yua anăn ti sa ikhlas, gơ̆ ngă kơ yua Allah Subhanahu wa Taala. Gơ̆ ơ kơ yua Allah Subhanahu wa Taala, gơ̆ kăn ơ kơ yua pơkŭl lai gơ̆, ô. Gơ̆ hŏ ơ kơ yua gơ̆ pơkhăt pơkhăm gơ̆, ô, pơtă gơ̆ ơ kơ yua Allah Subhanahu wa Taala. Kơ yua ñu či kơtăp pơkăt. Kơ yua ñu či fardu. Kơ yua ñu či ha sa rukun lai rukun Islam. Yah lĕ yơh, tơlơi gŭp ê či gah Islam, pơtal blan Ramadan, hŏ ơ ô nă, ta Islam gơ̆ anei yua pă. Nă, tơlơi gŭp anei Islam, kâo anei Islam kâo, tal blan ơ, hŏ ơ ô, ta Islam rơpah tui anăn yua pă gơ̆. Yua anăn kơ ơ, kơ yua ñu či fardu, Allah Subhanahu wa Taala čăk mơ̆ ti mă tui. Kơ yua ñu či ha sa rukun lai rukun Islam. Kơ yua tui khăn ikhlas, pơjing gŭp gơ̆ nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn lĕ kâo sơngkhep sơngkhep anăn nă. Pơ tơdah ploh bĕ. Kơ yua pơ wili tui anei lơwĭ yơh. Yua anăn ti dlăm gơ̆ng kŏng tui kơ tơ triêm ŏn tŏ blan Ramadan anăn gơ̆. Kơ tui yua ta mơ̆ tao ti dlăm ƀu wơjăp wơjăp. Hŏ kăn yua kơ smăng păr jamaah, kŏm ta pêl anei kơ tui smăng tui sang mơ̆n nă. Tui smăng tui sang. Smăng tui sang kŏm ta. Lăn khăn pơyua sa, sa lĕ, walaupun tui smăng tui sang, pơ tơ čơkă pơ wili. Pơ tơ čơkă pơ wili. Kơ yua mơta ayat Quran lĕ bah, "Fawailul lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun." Yua anăn ti dlăm ayat anei kơ Allah Subhanahu wa Taala čĕ wail, hŏ lĕ čơlaka. Atâo ti dlăm neraka wail. Agang ti ngŏ hai, "Fawailul lil musallin." Ti ngŏ agang kŏng smăng, agang kŏng smăng. Alladhina hum an salatihim sahun. Agang kŏng ti dlăm smăng ñu pơngơi kăn tai. Kŏm tơ sahun anei, ulama tafsir lĕ agang kŏng ñu smăng gai kŏm tơ ñu smăng hŏ jao pêl ô. Utihŏ lĕ, ñu smăng măt agang peng ñu, ñu čang 2 mông, atâo 1 mông kơ ƀăn smăng. Yua anăn tui jao tơ smăng pơ ñu jao waktu, walaupun tơ smăng msang kơ nă. Afdalus salat, afdalus salatu ala waqtiha. Smiăng phŏng sem jing yang kơ smiăng djŏ, djŏ pel ñu. Ten yua anăn gai tê khăn hŏ pahla berjamaah kơ drei ptăm đưt čô drei. Bĕ. Tê ngă imam đưt čô drei ten tê ptăm kâo, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala brei pahla yua kơ berjamaah ti masjid. Djŏ pel wili ten smiăng berjamaah. Yua anăn ñă ih pơ brei drei, hŏ anei lĕ, pahla drei anăn kơ, hŏ anei lĕ kloh pahla ti dlăm blan Ramadan, pahla smiăng berjamaah, ten pahla kông smiăng djŏ pel wili anăn čuê, yua anăn drei pơjing jim tŭng pih kâo. Čơka waktu smiăng drei tŭng pih kâo. Đăm-ƀai smiăng drei anăn ñu sempurna, brei čŏ ti dlăm ayat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ firman kơ mnei anăn čuê. Mĭn tuôn ta kơ. Čŏng kroi anei, čŏng kroi anei, čŏng kroi kơ, yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala mgah rizki brei drei lu. Yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala brei drei anei hŏ kian. Yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala anei brei drei pô thiê. Maka ti dlăm blan kông lu sem anei, čuê yơh drei ƀai pal hơten hơten ƀơ̆ drei kông kăn kman. Čuê yơh drei ƀai pal agang fakir miskin, pal agang kăn kman. Hŏng drei ngă jơmô tơlah brei kơkăt, anăn yơh. Yua lĕ hŏ Covid-19 ôh, drei ai ngă jơmô tơlah tơ ti sŭk bi ôh, pơta drei anei, drei Covid-19, lŏ nao kơna đăk nŏng, ri rŏt hati mal, kơsung sŭk hati mal, kơna đăk nŏng kơ pun sa sa Islam drei, nă, hŏ brei drei ha rơjĕ, lăm ka sembahyang berjamaah tơ masjid, atau smiăng Jumat tơ masjid, yua anăn drei smiăng tơ ti sang ti sang. Yua anăn drei tơ ta ai ngă jơmô tơlah brei kơ hŏ kông, hŏng ti kơ. Kơ nao ti sang, ti sang rơbŏk kơ. Kơ nao ti sang, ti sang rơbŏk kơ. Nă. Čuê yơh, ka đa drei tŏng nao tal agang kăn kman. Ka đa drei tŏng nao tal agang fakir miskin. Ñu mơjĕ lĕ drei či gang kông hŏ iman nao pơ Allah, dan ñu mơjĕ lĕ drei anei či gang kông Allah Subhanahu wa Ta'ala bơnăm biă to. Masya Allah. Yua lĕ yơh pô drei tŏng nao tal ten pưn. Nă, agang kông kăn kman, agang kông tal, mơjĕ lĕ drei anei či gang kông hŏ iman, či nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mơjĕ lĕ drei anei či gang kông Allah Subhanahu wa Ta'ala bơnăm. Yua anăn yơh samơ̆ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ brei taufik tal drei anăn brei kơ ngă siam. Hai hai yơh kông kơ ngă siam. Gang anăn či tơlơi lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala bơnăm. Yua anăn ti dlăm blan kông siam anei, drei djă tơ ƀơ̆ng kăn ka ngă siam rơbŏk drei gai. Lŏ nao drei djă kơnăl, drei djă tŏng, drei djă thâo lĕ. Pơ lei drei mơ̆ lui rơbŏk drei nao ngă sơdơkah. Hŏ kăn ngă brei lui tơ lơbeh anăn ñu akăn akhan ôh. Pơnta lui kông tơ lơbeh mơ̆ drei ngă sơdơkah anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala akăn brei barakat. Lŏ nao Allah Subhanahu wa Ta'ala akăn brei kal. Brei kal. Mi pahla, pahla, pahla ngă siam, pahla ngă siam nao pơ agang kông kăn kman. Yua lĕ drei či gang kông pô thiê, yua lĕ drei či gang kông kian tê, yua lĕ drei či gang kông Allah Subhanahu wa Ta'ala brei rizki lu. Maka anei či blan ñu. Maka anei či blan ngă siam. Nă? Kông Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ pơ hai hai yơh brei gang tơlah anăn. Ñu pahla yua gang tơlah gai. Ñu pahla anăn yua gang anăn gai. Gang anăn gai. Makna ñu, yua lĕ gang yơh. Lŏ nao brei gang tơlah, makna ñu samơ̆ gang pô gai. Anăn yơh. Hŏ pahla, Allahu Akbar. Nă? Allahu Akbar. Lŏ nao hŏ kăn tuan tơ ngă lu ôh. Nao hŏ kăn tuan tơ lĕ, kâo ngă jơmô lu. Hasil, hasil kâo hŏ, sơmkăn kơ ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tŭm ñu soh hŏ kơ gai dlăm gai pơčŏp dăn lĕ ong ong mai mai bi wer dăn kơ gai ka. Anăn lăn hŏ kơ athăt asă gai sa ti sa kơ nao pă kmai kmai tŭng pih. Kyua kmai nă, iêu nă mă kleh jing gang ti dlăm pil blan aơ bĕ, či bi se tơkô ngă mhôp, pai ti dlăm kru sa kơ kmai kmai tŭng pih. Ten yua anăn gai pil lĕ khăn tlah aơ anăn kơ kmai triêm ñăm mhôp. Yua anăn đăm bai kơ, đăm bai kmai anăn hŏ pahla yua kơ gang kai gai kơ kmai anăn wai zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala čuê. Walaupun pil ngă mhôp kơ nah. Kơ ku tơ zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala, lăn tơ iêu nă kmai kmai lu wem pĕ. Ten sơng khơm lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala bai pahla lô lô. Ăn tơ pŭ khidmah kru sa ni, kyua kmai ti dlăm blan aơ ni, tơkô tlao bĕ, dlăm kru sa tŭng pih kơ psang ni, yua kơ tơkô atai mơ̆n čang tơ hŏ aơ mơ̆n. Khŏm tơ kmai kŏt kleh lô yua anăn, ti dlăm pŭ kleh ni gai kơ pơlô lô zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala, pil ngă mhôp, pil ngă pŭ kơ tŭng pih kơ zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kyua pŭ zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kơ sơmkhăn bi bi. Kyua mta gang sua lĕ hai kông sem jing gang. Bĕ. Gơ̆ lĕ mnuih lei kông sem jing gang. Ploh nao čhlai lăm pă. Mta asar, kơ mta lăn wai lĕ asar, mem lĕ mta riwayat asar lĕ, gang aơ lei kông sem jing gang, kơ čhlai lĕ, gang kông zikir Allah Subhanahu wa Ta'ala lô jing gang. Ploh gang sua kơ lĕ, gang mnuih smiăng lei kông sem jing gang, mnuih smiăng kông zikir pô lô jing gang. Hŏ anei lĕ zikir kơ sơmkhăn bi bi. Či bi se ti dlăm blan aơ ni. Ploh nao, čuê bĕ tơgai mư̆ pê wơlia tơgai, utihao iêu tru tuh, atau iêu tru sam Facebook lô, kyua pê wơlia iêu Facebook, atau tru sam ni, kơ ñu gô bi bi bơ săn či tơ mư̆ pê wơlia ni pĕ Quran wơ̆. Tơ iêu salaf tơ tlao tlao mai yua kơ Imam Shafi'i rahimahullah, blan aơ Ramadan kơ tơmăt Quran 60 ƀăng. 60 ƀăng. Hŏ anei lĕ hơgai kơ tơmăt 1 ƀăng. Sua lĕ kăn ñă i pai hâo. Yua kơ tơ iêu tru sam kơ gai ni yơh. Biên lai tơ pơdai tru sam, utihao lĕ tơ iêu hŏng tơ khăn psăp sai ilmu, atau ngă pơka kông sem sem ñu pơnha ôh kơ mta, nơ̆ng kâo ñu tŏ tơ hŏng tru sam. Yua anăn biên lai tơ čơmnai pê wơlia tơgai hŏng tru sam ni nă pĕ Quran wơ̆, sơng khơm lĕ tơgai ni tơmăt lô jing Imam Shafi'i kơ. Kyua tai phŏng kŏt pê lăn kơ hŏng Quran. Yua anăn ni či pŭ wasiyat kai pơyua nao pă lăn ten nao pă mi wa tơ sai tŭng pih kâo. Yua anăn harap lĕ tŭng pih kâo akan tơtuôl mư̆ hâo insya Allah. Yua anăn ong tuôn hâo kơ pơthem kơ đăm bai pơčăp kam thi. Mơka tlao mơ̆ng kam thi pta kâo pta kăn lĕ ong ong mai mai sabat hăn tai tŭng pih kông tŏ tui đan snap mơ̆ng tui đan păng mơ̆ng awal dah tal čŏm. Gơl gơl pô pơnuih pô kơtha lei kông mlŭ hơgăp ong ong mai mai mi wer ten pư sabat hăn tai tŭng pih. Maaf. Ni yơh ka pta kâo pta kăn mơ̆ng gŭp lŏn ten mơ̆ng tuôn ñu soh kam thi pta kâo pta kăn săn ya akan hi wơl tơlŏp mĕ tơm ong ong mai mai sabat hăn tai wơ̆ tŭng pih tŏ ti dlăm blan Ramadan gai. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.